dalam pembuatan video, yaitu dengan tugas keperawatan dasar 1 dengan pembahasan yang pertama yaitu teknik nafas dalam, yang kedua yaitu batuk efektif. Sekarang kita akan membahas yang pertama, yaitu tentang batuk efektif. Adalah suatu metode untuk dengan benar di mana dapat menggunakan energi untuk batuk dan seefektif mungkin sehingga tidak mudah lelah dalam pengeluaran dahak secara maksimal. Oke, sekarang ini kita masuk pada berikutnya, yaitu yang kedua, yaitu tentang pernafasan dalam. Teknik relaksasi nafas dalam merupakan suatu bentuk asuhan keperawatan yang dalam hal ini perawat mengajarkan kepada kalian bagaimana cara melakukan nafas dalam, nafas lambat, menahan inspirasi secara maksimal, dan bagaimana menghembuskan nafas secara perlahan. Dan oke, tibalah saatnya kita akan membahas bagaimana cara-cara tentang pertama batuk efektif dan nafas dalam. Oke, yang pertama kali ini kita akan membahas yaitu tentang batuk efektif. Oke, yang pertama yaitu posisikan tubuh dalam keadaan duduk dengan kaki menyentuh lantai. Anda bisa duduk di kursi atau bersandar di tempat tidur. Kedua, yaitu letakkan atau lipat tangan di depan ulu hati, lalu ambil nafas melalui hidung secara perlahan. Cara ini dilakukan untuk menekan pergerakan udara yang menyebabkan batuk. Ketiga, tarik nafas dalam 4-5 kali. Yang keempat, yaitu selama mengambil nafas, pertahankan bahu tetap rileks, yaitu posisi tubuh dada bagian atas tidak bergerak, dan biarkan rongga perut bergerak naik. Tahan nafas selama 2-3 detik, hembuskan perlahan. Yang kelima, pada tarikan nafas kelima, sebelum batuk condongkan badan dan sambil menekan lengan. Keenam, yaitu angkat bahu dan longgarkan pergerakan dada, lalu batukkan dengan kencang. Yang ketujuh, batuk harus berlangsung kuat dan pendek. Cara ini akan membuat dahak keluar. Yang kedelapan, ambil napas kembali secara perlahan melalui hidung untuk membantu dahak mengalir ke belakang saluran napas. Kemudian buang dahak pada tempat yang sudah Anda sediakan dan buang tempat pada sampah. Lakukan beberapa kali sesuai kebutuhan sampai merasa bisa bernafas lebih lega dan batuk mereda. Oke, pada sekarang ini kita akan membahas tentang pernafasan dalam. Emang sih ini cukup gampang, tetapi ada cara-cara yang harus kita pakai untuk bernafas dalam. Oke, yang pertama, dalam posisi berdiri atau duduk, tarik kedua siku sedikit ke belakang supaya dada lebih mengembang. Tarik nafas dalam melalui hidung
Lalu tahan nafas selama hitungan kelima. Lalu hembuskan nafas secara perlahan-lahan melalui hidung. Akhir kata, saya Vicky Momolos mengucapkan terima kasih. Semoga video ini dapat berguna. Dan saya anak Unpi bisa, Universitas Pembangunan pasti bisa. Ayo bagi teman-teman atau kerabat-kerabat atau yang melihat video ini, mari kita sama-sama masuk ke Universitas Pembangunan Indonesia, karena di situ kami mendapatkan ilmu yang baik dan mendapatkan apa yang kami perlu. Jadi tak perlu lama lagi, tak perlu berpikir banyak, ayo segera mendaftar. Anak Unpi nih bos.